Kalu tok uje, keto air keno duk sini, simbol talok. Ha, mano takdok air, jual air. Ha, hok ni keto off-road. Kalu kering buke keto off-road. Ha, buat ni yo tok main dale tempak itu. Kalu tengok, sekarang kito nok tengok keto cuk off-road, bundo off-road ni, ha, kito pi Faisal Sport Off-road, tubik adolah line dio, Face dio, duk gi mano hati, bukit mano tok hai. Ha, tengok yang Malaysia dio tok kiro nesek, dio pun mekiau. Tok keno baya. Ha, nesek goreng tok keno baya. Demo ni. Ha, tu dio. นะครับ นะครับ ชุดแรก ชุดแรก yang tu ada ni, dale รุ่น เที่ยวป่า deh. เที่ยวป่า ni kan jale bukit, jale ute. Kalu yak pendek sikit, yo. Nak sikit deh. Ha. Ni kito main duo kali. Eh? Duo kali sejuk. Duo kali naik no. Naik no. Yo. Tu dio. Goyang pertamo. Yo. Okey. ไปแล้ว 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 ธรรมดา yo buat ni, jale molek. Oh, hok buat ni, ni buke jale tengok sungguh, jale tu. Ada hok ada ni lagi. Hok ni jale standard ธรรมดา. Tu dio. Tapi duk di teknik ลีลาในการขับ deh. Teknik ลีลา. Tu dio. Gi berat tok hukum mano tok napok doh kito sini. Lagu mano lah? Gi. Ai. Okey. Okey. ขออนุญาตใช้ไมค์นะ ตอนนี้เราแข่งขันในรุ่นเที่ยวป่า Ialah pada pasukan Jelapi 8888, 088 dengan 011 คนปูโด Off-road ขับโดย Imran. Siapa dia Imran? Ialah adik Faizal. Kalau ni dah มือใหม่ ya atau มือใหม่. Lawan nama tengok lagi. Oh, kau sedap. Tak ada turun lupa banyak ni. Mari dah. Wah, oi, oi. Tengok lagi, belah dia lagi, 011. 011 duk mari lagi. Dua mari 088. Sudah pada round pertama, kita salam live selalu. โอ้โห ยังไม่มีธงนะ ยังไม่มีธง Tak ada ธง ให้ lagi. Mai siapa dah? 011. Oh, oi. Ano? Oh, tu dah selamat. Hei. Ya, ya, ya. Oh, kita sangat berani sikit, kita. สลับไลน์ lalu สลับไลน์ สลับไลน์. Ada dua tim สลับไลน์ lalu. Kau selalu dah.